So mae nawr I blant, dewch gyda ni, bydd yn hwyl I gael eich cwmni, gemau, straeon, crefftau a chaneuon, gallen dyfti am fyw, dim ond lle ti'n byw. Awr I blant yn special I chi, os da chi am gael hwyl o sbri. Croeso nôl I Awr I Blant! Wel, fi yw Bedwyr, a fi'n trio feddwl am hoff beth fi o'r benod ddoe. Fi'n meddwl falle yr wyau, oedd hwnna wedi gwneud I bedwyr. Oedd yr wyau'n briliant! Enw fi ydi Lois, a peth gorau am ddoe oedd darganfod be nath ddigwydd yn y Pasg. Da ni'n bita lot o chocolate, ond weithiau dwi'n anghofio be nath actually digwydd yn y Pasg. Ac yn y benod yma, da ni'n mynd I wybod mwy amdan pa mae'r stori Pasg yn mor bwysig. Bydd yn hynna'n ddiddorol. A hefyd, dyn ni'n cael crefft. O, crefft. Ie, bydd o'n lot, ie. A, rhaid anghofio mwy o gemau hefyd. O, gret. Cyn y gemau, ti'n sweet Lois? O, sy'n ni'n lyfio. Hadi! Yn y gem yma, mae Bedwyr a fi yn mynd I cael ymwelydd. Ie, wedi'r ymwelydd yma. O, Andreas! Hei! So, dwi'n mynd I roi 3 tasg I chi I weld pwy sydd efo'r sgiliau corfforol gorau. Fi di'r enillwr. I don't think so. Gawn ni weld. Y challenge cyntaf ydy ras. Dych chi dau angen rhedeg trwy'r pist ac yn ôl heibio fi. A'r cyntaf I gyrraedd fi sy'n ennill. Barod? 3, 2, 1, go! Yr ail challenge ydy pwy sy'n gallu taflu y pella. Dim ond un go maen nhw'n gael, so pwy bynnag sy'n taflu'r pella sy'n ennill yr ail challenge. Reit, da chi'n barod? Ydw, fi'n barod. 3, 2, 1, go! A'r enillydd ydy Lois! Felly, un I Bedwyr ac un I Lois. Y trydydd challenge ydy cicio y bêl fflat yma dros pist rygbi. Dych chi'n mynd I gael 3 go a y person sy'n gael fwyaf o cics drwodd sy'n ennill y gêm. Dych chi'n barod? O, ydw. O, yndw. Come on, Lois. Yndw, dwi'n barod. Wan, da chi'n gofyn neud o bellach I ffwrdd. Mae fi a Bedwyr efo 3 darn o bapur. Ac ar y darn o bapur yma, mae yna wlad. Oho! Ac, da ni'n cael 1 munud I greu fflag y wlad ar y llechan yma yn defnyddio mwstard, siawld gel, tomato, chorizo, ham, olives, coffi, string, spinach, icing. A wedyn ar ôl i'r munud yna fynd,
Mae'n rhaid I ni trio gesio be di fflag y person arall. Ac os ti'n gesio'n iawn, ti'n cael pwynt. Cwestiwn. Ie? Beth os fi ddim yn gwybod fflag y gwlad sy'n gen i? Ho! Wel, bydd y pwynt yn dod I fi. Mae'n rhaid ti'n gesio. Beth? Mae'n rhaid ti'n trio gesio. Oh, ma ba. Ie. Oce, barod? Papur cyntaf ti allan. A Iolo, ti'n barod I amseru ni? Ia. 3, 2, 1. Go. Oce. O, na. Poopsicles. Oce. O, na, fi ddim yn... Fi'n meddwl... O, ma ba! O, fi'n siŵr bod bach o hwn yma. Ie. O, A sydd mynd? O, ha, oce. Fi ddim yn gwybod beth arall sy'n hwnna. 4, 3, 2, 1. Barod. Oce. Nawn ni cael swap lle. Oce. Dwi'n gesio Brazil. Yes! Almain? Na! Gwyn, glas a coch. Os da Ffrainc yw ffordd arall yw Na, Ffrainc. ie, hollol, dy ddim yn Ffrainc. Gwyn glas y coch? Wel, neu yn y cyfuniad yna. Rwsia fo. O, ie. Rwsia fo. Point I Bedwyr. Oce, ail rownd. Barod. 3, 2, 1, go! Oh, na. Yes. Oce. O, man dyfyn. Dal y midlais? Yno? O, dwi'n amser. Fi wedi gael 10 eiliad. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oce, swap lle. O, da. Be di? America. Japan. Cywir. Yes! 1 pwynt yr un. Masters ar Ie, so Bedwyr 2, Lois 1. Rwan, am y trydydd rownd a'r tro ola. O! Papur ola ni. Iolo. 3, 2, 1, go! Na. O. Gyda fel. O, da. O. O. 3 eiliad. O. Dwi'n gofio. Meddwl o hyn. Did, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Ooh. O, da iawn. Cymru. Yes! Oce, so glas, gwyn a gwyrdd. Yn falle. Oce, glas, gwyn a gwyrdd. Mae'n gallu bod yn eidal. Neu... Gwyrdd, mae gwyrdd yn... Eidal? Yes! Hyd yn un! Da iawn. So mynd yn meddwl, Bedwyr yn 3 pwynt, fi'n 2 pwynt. Bedwyr yn enni! Dwi'n gael croeso. A rwan, mae Bedwyr yn mynd i bita y fflag. Croeso I awn I Blant! Efo fi, Andreas Adams, a chwaer fi, Lois. A gwraig fi, Jenny. A thema sesiwn heddiw ydy anifeiliaid. So, newch siŵr bod chi fod digon o le, a dych chi'n barod I weithio. Reit, so da ni'n mynd I ddechrau efo penny. Yn ymestyn ochr I ochr. Edrych i'r dde, edrych i'r chwith. Lawr ac i'r llawr. Ysgwydda. Cylchoedd bach. Cylchoedd seis pêl golf. Cylchoedd seis pêl fasged. Cylchoedd mawr. A ysgwyd nhw. A sgynno fi challenge arall I chi, I ymestyn ysgwydda chi, sef cael dwylo chi fel hyn, ond mae tu ôl I cefn ti.
So, dwi'n gweld hwnna'n anodd iawn. Falle bod chi'n well na fi. Ond, da chi'n gofod cael sgwydda hyblyg iawn i'n gallu gwneud hynna. A wedyn, da ni'n mynd i ymestyn y clun. A neud cylchoedd. A ymestyn i bob ochr. I'ch gwahanol traed. Chwith, y canol. A trwy coesau chi. Ac o blaen chi. A wedyn, ysgwyd coesau chi allan, ysgwyd bob dim allan. A beth am un challenge arall, sef challenge flamingo. So, da chi'n gallu sefyll yn un goes. Blant. Mae hwnna'n eitha awr. Wan beth am brechad i croesi fel hyn. A wan, challenge fwy anodd, da chi'n giwtio cael llygyd chi wan. Lot yn oddach pan mae llygyd chi wedi cael. Just about. So gweld, da chi'n gallu gwneud hynna. So da ni yn mynd i dynwarad gwahanol anifeiliaid yn cerdded ar hyd y cae. Gewch chi wneud o'n stafell fyw chi. So da ni ddechrau efo broga. Da ni'n mynd lawr yn isel fel hyn. A da ni'n mynd i hopio yn y broga fel hyn. Ac ar y ffordd nôl, da ni'n mynd i cerdded fel arth. So mae arth yn cerdded efo llaw a coes yn symud yr un pryd, so fel hyn. Sy'n wahanol iawn i ci. A rwan, da ni'n mynd i wneud cwningen. Mae cwningen yn hopio'n fel hyn. Ac os da chi'n dda iawn, da chi'n gallu cael traed chi yn bellach yn y dwylo chi. Ac ar y ffordd yn ôl, beth am cranc. Mae cranc yn symud o ochr i ochr, a mae'n isel iawn at y llawr fel hyn. Mae'n brif o coesau chi. Cranc Lois yn wahanol i crancio ni. Rwan, da ni'n mynd i wneud lindys. A mae lindys yn mynd i dechrau fel hyn a cerdded allan efo breichiau. A wedyn mae coesau yn cerdded yn ôl i fyny. A wedyn breichiau. A wedyn coesau. A unwaith eto, breichiau. A coesau. Ac un ar ôl, beth am T-Rex? Dwi'n siŵr pa fath ymarfer dim yn dwi'n gwybod T-Rex. Reit, diolch am yno efo ni efo ymarfer y corff o awr i blant. A newn ni weld chi tro nesaf. Wel, fi'n falch yn y ti ennill y ras yna. Mae gen fi dal spinach o dan y gwynaf fi. Rwan, pwy sgynna ni ar y sgrin? Da ni wedi gofyn i gwahanol deuluoedd a plant i siarad am beth mae Pasg yn golygu iddyn nhw. Gan i weld. Ni'n dathlu'r Pasg oherwydd Iesu yn marw ar y groes ac yn atgyfodi. Ac fy hoff beth i am y Pasg yw wyau siocled. Fi hoffi wyau Pasg. Mae'r Pasg yn bwysig i fi achos ti gallu bita wyau siocled. Mae'r Pasg yn bwysig i fi achos rwy'n cofio am Iesu wedi atgyfodi. Be mae'r Pasg yn golygu i chdi, Daniel? Wyt yw Pasg. Olivia? Gweld teulu. I fi, dwi'n hoffi yr amser heb gwaith, cael gwyliau, dim ysgol, dim gwaith, neb yn gorfod codi'n fuan. Ond, yn fwy na dim byd, dwi'n hoffi'r dathlu. Achos bod pobl yn meddwl fod o'n amser trist lle dyn ni'n meddwl fod Iesu Grist wedi marw, mae yna fwy i'r stori na hynna. Nath Iesu Grist atgyfodi, a mae hwnna'n amser i ddathlu yn fawr. Be arall fod ti eisiau dweud? Dwi'n licio mynd ar y gwyliau. Ac yn mynd ar dy wyliau hefyd. Yeah? Mae yna lot o bethau braf, does? Ond da ni'n gorfod cofio na'r peth mwyaf rhyfeddol ydy fod Iesu Grist wedi marw drosto ni ac wedi atgyfodi. Oedd hwnna'n wych! Oedd o mor
lyflu gweld teuluoedd a plant gwahanol yn siarad am beth mae Pasg yn golygu iddyn nhw. Nes i joio hwnna. Reit, nawr, ni'n mynd i gario ymlaen gyda'r stori. Ddoe, nathon ni weld beth sy'n digwydd yn y stori. A heddiw, ni'n mynd i weld pam bod hwnna mor bwysig a beth mae'n golygu i ni. Wych. Blant a ni. Ni. Wow! Ffordd yna. Ffordd yna, okay. sori. Ffordd yna. O, Lois! Ffordd yna. Sori, ffordd yna. O ddew, diolch am y stori nath ni glywed ddoe. Ni'n diolch bod ni'n gallu deall mwy am hanes y Pasg fel yna. A ni'n gofyn nawr y bydde ti'n helpu ni i wybod pam bod hwn i gyd mor bwysig i ni nawr. A helpu ni i wrando ac i allu clywed beth sydd gen ti i ddweud wrthon ni. Amen. Ddoe, gwelon ni stori y Pasg. A heddiw, ni'n mynd i edrych pam bod y stori yma mor bwysig i ni. A mae yna 3 prif rheswm ni'n mynd i glywed heddiw. Rheswm 1 yw mae pechod angen cosb. Rydyn ni'n bobl sy'n llawn pechod. Dydy Duw methu cael perthynas efo ni, fod e eisiau. Dyw e ddim hyd yn oed yn gallu edrych arno ni gan bod ni'n llawn pechod. Ond mae gan Dduw gynllun i anfon Iesu i'r byd ac i fyw bywyd perffaith. Ac yna mynd i'r groes a marw ar ein rhan ni. Dyna'r unig ateb sydd i gael gwared o'n pechod yw marw ar y groes. Rheswm rhif 2 yw cariad. Gan fod Duw yn caru'r byd gymaint, mae'n penderfynu wneud cynllun i'n hachub ni. A gan fod Iesu yn caru Duw gymaint, mae Iesu am gyflawni yr cynllun yma. Ond beth yw'r cynllun? Wel, y cynllun yw 1. Anfon Iesu i'r byd. 2. Byw bywyd heb bechod. A 3. Marw ar y groes yn ein lle ni. Ni'n gweld yn y cynllun fod Iesu yn caru ni gymaint, bod e'n fodlon gadael yn efoedd, bod e'n fodlon marw ar y groes a cael ei wrthod gan Dduw. Ydych chi'n cofio ddoe? Mae Iesu ar y groes yn gweiddi, fy niw, pam yr wyt wedi fy ngadael? Dydy Duw methu edrych ar Iesu Grist gan fod ganddo fe'n holl bechod ni arno fe'i hun. Mae'r cynllun yma i gyd yn dangos maint cariad Duw tuag ato ni, pobl ar y ddaear. Rheswm rhif 3 yw cyfnewidiad y Pasg, neu y swop sy'n digwydd yn y Pasg. Mwyn deall y swop yn well, mae angen gweld mae dim ond Iesu sy'n werth swopio gyda. Pam neb arall? Pam bod Duw yn dewis ei fab ei hun, Iesu Grist? Wel, does neb arall ar hanes y ddaear wedi byw bywyd perffaith fel Iesu. Iesu oedd yr unig un oedd yn gallu cymryd ein pechod ni a rhoid ei purdeb perffaith i ni. Meddyliwch amdano fe fel hyn. Does dim pwynt golchi dillad brwnt mewn dŵr brwnt. Yn yr un ffordd, does dim pwynt swopio bywyd brwnt ni gyda bywyd brwnt rhywun arall sydd wedi pechu. Ydych chi wedi meddwl am wneud y swop mae Iesu'n ei gynnig? Mwyn i Duw cael gweld purdeb Iesu arno ni, a bod ein pechod ni yn cael ei rhoi ar Iesu Grist ar y groes. Heddiw, ni wedi gweld pwysigrwydd y Pasg a'r swop sy'n digwydd yn yr adeg yma. Ond Bedwyr, sut ydyn ni'n gwybod fod y swop yma yn mynd i actually gweithio?
gewch chi ffeindio mas fory. Waw, mae'n anhygoel gweld maint cariad Duw a beth math Iesu drosto ni. Ie, mae'n anferth a i atgoffa ni o'r neges really pwysig yma a amazing. Ie. Mae Siwan wedi creu crefft yn ni a dwi'n edrych ymlaen i wneud o. Wa, fi hefyd. Offa ni. Helo, croeso i'r gweithgaredd celf. Gyda ni heddiw, mae wyau. Tybed, be ni'n mynd i fod yn wneud? Wel, gewch chi weld mewn eiliad nawr, So, dyn ni angen cwpl o bethau ar gyfer ein gweithgaredd ni heddiw. Gyntaf, wrth gwrs, wy, neu 2, neu 3, neu 4, mae fyny chi byddai'n chi eisiau. Dyn ni angen ffon finiog. Gallai bod yn cocktail stick bach os chi eisiau, neu ffon hir fel hyn. Mae eisiau bod yn ofalus, achos mae'r top yn finiog iawn. Pin. A mae eisiau bod yn anhygoel ofalus efo hwn hefyd. Falle bydd eisiau help mam a dad yna chi i defnyddio'r rhain. Wedyn mae da fi tywel papur, rhaid gofyn bod ni'n ei bach o mes, a bowlen. So, beth cyntaf ni'n mynd i wneud, ydy cymryd yr wy, a defnyddio'r pin, a gwneud rhyw dwll yn y top. Ni eisiau falle rhoi'r pin mewn rhyw 5 neu 6 weithiau mwyn i twll digon mawr. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, dyna ni. Jyst yn cystal o fyny ychydig. Nawr, ni eisiau gwneud yr un peth ar waelod yr wy hefyd. Dyna pam eisiau bowlen ar hwnni, jyst o gofyn bod ychydig yn dripio allan ar gwylod. So, ofalus iawn, achos bod hyn yn anhygoel o bregus. Dyna ni, twll bach arall fyna. Wna i ddangos ar y fideo i chi twll pa maint. Ar mae'n helpu chi. A nawr, ni'n mynd i cymryd y ffon, neu'r cocktail stick, neu be bynnag sy efo chi, a ni'n mynd i sticio fe drwy'r twll. So, twll digon mawr. A ni'n mynd i gymysgu tu fewn, jyst fel bod y melyn a'r gwyn wy yn cymysgu efo'i gilydd, achos mae'n mynd i wneud y cam nesaf ychydig yn haws. Reit. Ni sychu'r top, a mae'n bwysig bod chi wedi glynhau'r wy cyn gwneud hyn, Mae'n bwysig bod yr wyau i gyd yn lan. Achos, ar gyfer y dar nesaf, ni'n mynd i gorfod defnyddio ein cegau. I chwythu dy'r wy, un ochr yr wy, gan obeithio bod y tu fewn yr wy i gyd yn cwmpo allan ar yr ochr arall, ni eisiau gwneud yr wy yn wag tu fewn. So be ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i ddefnyddio'r bowlen ar y gwylod, achos ni ddim eisiau mes dros y bwrdd i gyd. A be ni'n mynd i wneud yw chwythu. Bwysig bod chi'n mynd signo fewn, achos chi ddim eisiau wy yn eich ceg chi. So, bwysig bod chi'n chwythu mewn yr fowlen, Gyda fi, 1, 2, 3.
Dyna ni, ta bod ni'n clywed yr awyr yn dod allan ar yr ochr arall. Chi'n clywed e? Dyna ni. Hyfryd. Reit. Be ni'n mynd i wneud nesaf? Ni'n mynd i sychio. A ni'n mynd i olchi'r wy o dan dŵr cynnes. So mae'r wy hefo fi fan hyn nawr, a fi wedi rhoi ar yr tywel papur mwyn sychu. Fi'n mynd i adael hwnna fyna am cwpl o oriau, 2 neu 3 awr, neu fel nes i efo rhai, nes i reid rhain ddoe, a nes i adael nhw dros nos. Just i wneud y siŵr bod nhw'n hollol sych. So, na i ddangos i chi beth i wneud nesaf nawr. So, dyma ni, ni'n mynd i adael hwnna i sychu fyna. Be ydyn ni'n mynd i wneud efo'r wy yma? Wel, be ni'n mynd i wneud ydy, efo fi lot o bennau ffelt fan hyn, a fi yn mynd i greu wy Pasg. Croeso chi ni, be bynnag chi eisiau efo nhw. Bysa ni caru gweld rhai anhygoel o Pasgaidd efo chi. Eisiau bod yn anhygoel o fel pan i'n neud hwnna, bysa ni eisiau fod dorri. Ysgrifennu Ioan 11 adnod 25 i 26 yna fe, mwyn ysgoffa fi o'r adnod ni fod ddysgu. Gret! Diolch o galon, Siwan. Dwi'n edrych ymlaen i wneud crefft. Wyt ti, Tecwyn? Ydw, dwi'n licio crefft. Iawn. Os ydych chi'n neud y crefft, cofiwch dynnu lluniau a roed eich lluniau ar cyfryngau cymdeithasol a hashtagiwch awr i blant. Achos bydd o yn rili gwych gweld eich crefftau chi. Byddwn ni'n caru gweld nhw. Mae'n amser deu hwyl fawr, ond gwelwch chi fory. Yey, no fory. A cofiwch am y stori ni wedi clywed heddiw, rhannwch gyda'ch ffrindiau, achos mae mor bwysig rhannu'r newyddion yma a pam bod y Pasg yn cael ei ddathlu. Ond am nawr, hwyl fawr! Awr i blant, o mae'n awr i blant, diolch gyda ni, bydd